di e preguntanan constant cu mi ta haya ta ki dia SABA ta manda nos un curso of ki dia SABA ta bay inverti den nos. Nos ta biniendo hunto, nos a invita nos empleadonan, 38 en total cu a volg diferente curso. Nos di SABA ta kere cu nos mester inverti den nos empleadonan pa nan ta den un continuous learning process y nos ta duna nan diferente oportunidad na diferente caminda pa por asina enrikece nan mes cu conocemento y tambe pensando riba e futuro di mañan. Nos ta pensando cu studiantenan mester tin haya oportunidad cerca nos aki na Saba pa nan por core stage. Anto mi ta papiando di diferente nivel, vooral di MBO nivel, pero te cu na universidad, cu ta haya oportunidad cerca nos aki na Saba pa por core nan stage. Pero pa esey, por ehempel, vooral pa esunnan di MBO y esnan di Hulanda, por ehempel, ta exigi cu nos mester tin un BPV opleiding, anto esey aki na Aruba ta wordo duna door RIPEL. Anto anochi nos tin un par di candidato tambe cu a hasi esaki y hasi e preparacion pa nan ta capacita pa por duna un bon begeleiding cerca nos stagiaires nan. Tambe nos a duna nos empleado algun di nan e oportunidad pa volg e cursonan via Bureau Scholing op Maat, cu ta un partner di nos di Corsou, cu ta bin duna diferente tipo di cursonan, cu ta yuda nos empleadonan mantene nan verpleegtechnische handeling y nan handelingen up to date pa nan keda bekwaam. Y asina un par a volg e biaha aki e cursonan di medicatie y medicatieveiligheid y tambe algun a volg e curso di wonden en wond, wonden en wondzorg y eseynan tambe lo wordo certifica. Besides that, nos a duna oportunidad di biaha aki tambe na nos empleadonan, algun di nan, pa volg e curso na enseñansa pa empleo di Advanced Excel, pa asina nan por ta mas miho capacita pa nan por deal cu e trabounan diario cu ta wordo exigi awendia, vooral den e parti tecnologico y e parti di e programanan cu nos tin cu usa. Esaki ta e comienso. Nos ta pensa cu nos ta bay inverti den nos empleadonan riba diferente nivel. Tur nivel nos ta purba di tin bin cu cierto cursonan pa nan, pa nos por duna nan, pa nan por keda up to date. Asina, por ehempel, nos ta bezig ta como dice, spera di tur nos empleadonan, tur empleado, si bo ta traha den cushina, si bo ta traha den laundry, unda cu bo ta traha, bo tin cu haci e curso di BSL, Basic Life Support, BLS. Anto eseynan nos ta terminando e aña aki tambe. Anto despues nos ta bay over, por ehempel, den cursonan di firefighting, anto asina nos ta keda prepara nos empleadonan, pa nan ta bon prepara pa nos duna un miho calidad di servicio.